Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole písmena 2. Voi studente. Vy ste študenti. Studente. Kde vy? Kde ste vy? Čí je budynok? Čí je to dom? Čí je budynok? Kto vy? Kto ste vy? Nie. Ne. Čaj? Čaj. Teraz? Záraz. Päť? Piať. Dom. Budynok. Môj dom je tu. Mý budynok tut. Oni sú tu. My sme tu. My tut. Studenti tam a ja tut. Študenti sú tam. A ja som tu. Ви моя тітка, а ви мій дядько. Ви сте моя тітка. Ви моя тітка. А ви сте мой ойо. Ви мій дядько. No, то ви со мною дати ту, увидеть, чим додако хибу. Добре. Чий дом є то-то? Чий це дім? Ви студенти, а ми не студенти. Ви сте студенти, а ми не сме студенти. Мій будинок тут. Мой дом є тут. Мій будинок тут. Мой дом є тут. Ти си моя тета. Ви моя тітка. А? А. Ви сте мой стрико. Ви мій дядько. Он є ту. Він тут. А вона є там. А вона там. Перфектно.